President William Ruto nĩwaendeea na kũtũla mũtĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Aiweta ta ũĩthĩĩtwe aisukuma ateti ma ngalĩko ya ũlei nĩ kana kũthokoany'a ũtongoi wake na kũleana na mĩlati yake ya maendeeo. Aimenda atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei kũmantha agenda syĩ kĩtumi sya kwĩkũnĩa malĩve. Kavindanĩ kau, Ruto ĩngĩ nĩwamakũlya kwĩvathana na siasa sya kũmaany'a Akenya kĩla ĩvinda, ĩndĩ maĩlĩte kũtavya ene nthĩ mawoni moo na maendeeo ala meyũmbanĩtye kwĩka kavindanĩ kala makosa ũtongoi. Caro Mũnyoki nĩ mũandĩki witũ na ena maũvoo asu. Aineenea kanisanĩ wa AIC Makutano ũla wĩ kauntinĩ ya Taita Taveta, President William Ruto nĩwaweta kana ateti ma ngalĩko ya ũlei methĩĩte maitũmwa na kũsukumĩwa nĩ President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩ kana kũvolonzany'a ũtongoi wake, na nĩkyo kĩtumi methĩĩtwe maileana na mĩlati yake ya maendeeo kĩla ĩvinda. Na unajua hawa watu ni wa kupangwa. Hawa watu ni wa kukodeshwa. Hawa watu ni wa kutumwa. Hawa watu ni wa kulipwa. Wameambiwa, "Endeni tu mpinge ile kila kitu William Ruto anafanya. Enda pinga housing, enda pinga sijui, enda pinga SHA, enda pinga ile ingine, enda pinga ile ingine." Yule mwenye kuwatuma hajawaeleza, mkipinga hiyo William Ruto anafanya, yenu ni gani? O ĩngĩ, President Ruto nĩwamenda ateti aa ma ngalĩko ya ũlei kũmantha agenda syĩ kĩtumi sya kũmatavya ene nthĩ ĩvinda yĩla mendee na kwĩkũnĩa maleve ma kwĩtya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi. Aiweta ona ethĩwa makĩtĩte kũtũmwa nĩmaĩlĩte kũtavya ene nthĩ mĩvango yoo ya maendeeo ĩla makatwaĩĩsya malika ũtongoinĩ. Hii yangu nimefanya. Yenu ni gani? Mtueleze yenu. Wachana na ya William Ruto. Semeni yenu. Ajenda yenu iko gani? Maono yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Sera yenu ni gani? O kavindanĩ kau nĩwamakũlya kwĩvathana na siasa sya kũmaany'a Akenya, vaa aivũthĩĩsya amwe ma ateti ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya siasa sya kĩvũthya na ngumangano, aiweta ta ivĩtĩtwe nĩ ĩvinda. Hatutaki siasa ya chuki. Hatutaki siasa ya kugawanya wananchi. Tunataka siasa ya umoja. Na unajua kuna wanasiasa wako na akili kidogo. Wanakuja hapa, wanagawanya wananchi, wanatuletea ukabila, wanatuletea chuki, wanatuletea migawanyiko. Wanasema hawa ni cousins, hawa sijui ni traitors, hawa ni wasaliti, wale ni maadui. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Those people hawapaswi hata kuwa viongozi sijui wa kijiji ama dimbwi la maji ya kuosha ng'ombe. O vamwe na ũu, President Ruto nĩwamakũlya ene nthĩ kũlea kwaanywa, kwĩkalany'a kwa ũũmwe na kũĩkĩĩthya mũuo, na ĩvinda yonthe meũsakũa atongoi mambe kũmekua na mawoni moo na wĩa woo ũla matethetye kũla kwĩ ene nthĩ. Hakuna mtu mgeni ambaye ni Mkenya katika taifa letu la Kenya, any part of the Republic of Kenya. Sisi wote ni ndugu moja. Ama namna gani jameni? Si ndio? Tushirikiane, tukae pamoja, tuungane. Kiongozi hawezi kupimwa kwa kabila yake, anapimwa na ile kazi anafanyia wananchi. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV nĩ Caro wa Mũnyoki.